Iti daan na tulag iti Biblia, adu dagiti padto may panggep iti iumay ti Mesyas dagiti Hudyo. Adunto dagiti banag ay patungpal na, ket mabindisyonan to iti entiro a lubong babaen kinkuana. Isalakan nanto iti entiro a Israel ket agbalin to isuna anam nama iti sangalubungan. Gapu kadagitoy a kadakkel kin kaimbag a kariti Dios inton umay ti Mesyas. Isugarod daytoy iti noruray dagiti tattao ti Dios manipod iti panawen iti daan a tulag. Nagbalin a dakkel a saludsod iti kinasyasino na. Mukasano na ay patungpal dagiti banbanag a may papan kinkuana. Ken nalpasen ba ain may isuna. Uray ita panawen dakkel a supyat iti nagbabaitan dagiti relisyon ti lubong iti kinasyasino. Kagagalad kinuan niya iti patungpal ti Mesyas. Iti baro at ulag, in parangarang na no asino daytoy a Mesyas. Awan sa bali, ay bagbagana no saan ani Jesus at taga Nazaret, anaylan sa iji cross. Ni Jesus, isu tinangipundar iti iglesia, kin isu ti mabigbig a Mesyas para kadagiti Kristiyano. Hesu Kristo no mo awagan isuna, ati kayat na asawen iti Kristo, ket Mesyas wenno napili. Iti sao a English daytoy ket anointed one. Ngem kasano a nagbalin a Mesyas ni Hesu Kristo. Anya dagiti pammaneknek iti kinamesyas na. Tapno mapaneknekan ken makunatayo ani Jesus isu ti Mesyas. Masapul a nalawag a may putungpal na dagiti padto iti daan a tulag a may papan iti Mesyas. Akas iti sao na matlaeng, iti San Mateo, Kapitulo 5, versikulo 17. Diyo ipagarup ngayon mayak awaswasin iti linteg ni Moses, ken dagiti panawsuro dagiti propeta. Diyak in may tapno waswasik dagitoy, no di ket tapno ibanag koyda. Ngumasapul amawatan tayo, akaaduan apadto may papan iti Mesyas, ket nalpasen anay patungpal ni Jesus. Dagiti dadduma ket ipatpatungpal na, ket dagiti dadduma ket ipatungpal nanto pay laeng iti may kadua ay umay na. Kahit nasawen, saan pay laeng analpas ket manarimaan pay laeng iti panagbalin na a Bisaya iti Israel ken iti sangalubungan. Base kadagiti kadayan a scholar iti Biblia, adda iti mabilbilang a agarup 500 wenno limagasut a bersikulo iti daan at tulag amang dakdakamat iti Mesyas. Ket kumurang upat agasut kadagitoy ket nalpasen anay patungpal ken ni Jesus a Mesyas. Iti daytoy a video apan tayo talantanen iti kinamesyas ni Jesus. Numan pay saan a matakamat amin dagiti kinado dagiti padto ngem saan tayo labsan dagiti kangronaan a padto may papan iti Mesyas. Padaanan tayo iti nagbalin a biag ni Jesus, kino kasano na anay patungpal, dagiti padto iti daan na tulag. Mangrugi iti pannakayanak na, iti ministry na, iti pannakatay na, kinuan niya abalegi iti inyid na. Ngumsakbay na, saan tayo liplipatan iti panangilike na ito yung video, kinag-subscribe na ito yung channel no saan kayo palaeng na nag-subscribe. I-activate met lang iti notification bell tapno ma-update tayo kung iti barbaro a videos iti daytoy a channel. Iti muna apan tayo talantanen ket iti panakayanak iti Mesyas. Iti San Lucas Kapitulo 1 inggana Kapitulo 2 natalantan ijay no kasano iti panakayanak ni Jesus iti Bethlehem iti tribu ti Juda. Kadaytoy iti rugi no kasano anay patungpal ni Jesus dagiti padto may papan iti Mesyas. Akas kunana iti Isaiah Kapitulo 9 bersikulo 6. Nipasngay kadatayo iti maysa nga ubing. Adda ubing a lalaki ana ited kadatayo. Ket isunto ti mangituray kadatayo. Maawagan to iti nakaskas daaw a mamagbaga. Man nakabali na Dios. Agnanayon nga Ama. Prinsipyo iti kapya. Kinkas kunanapay iti Mikias Kapitulo 5 inggana bersikulo 2. Kuna iti Apo Bethlehem iti Prata
sika iti maysa kadagiti kabasitan nga ili iti Juda. Ngem pataudit ken ka iti maysa amang ituray iti Israel a nagtaod ti kapuunan iti ugma. Maysa pay a nakaskasdaaw a banag, may papan iti panakayanak iti Mesyas, ket iti panakayanak na babaen iti birhen a babae. Iti Isaias kapitulo 7 bersikulo 14 kunana, gapo ati apo metlaeng ikan na kayon to iti maysa a pangilasinan, adtoy a maysa a birhen agsikog to, ket mangipasngay to iti maysa nga anak a lalaki, ket may galad to iti nagan na nga Emmanuel. Mismo ati Dios ti nangiwagas babaen iti panakabalin ken sirib na, tapno may patungpal daytoy iti biyag ni Jesus. Ni Maria nagsikog akas birhen, ket inyanak na ni Jesus babaen iti panakabalin iti Espiritu Santo. Saan lang abasta na yanak ni Jesus iti tribu ti Juda, no diket na yanak pay isuna iti linya ni Ari David. Maminado anay padto daytoy abanag iti daan a tulag, ket saan laeng daytoy a maysa a padto no diket karaman daytoy iti agnanayon a kariti Dios ken Ari David. Maysa a padto ket nasarakan iti Isaias kapitulo 11 bersikulo 1. Addanto sa ringit at tumaod iti puon ni Jesse. Manipod iti ramot na, addanto sa ngang agbunga. Nadakamat iti genealogy ni Jesus manipod kin Ari David iti San Mateo kapitulo 1. Daytoy a genealogy ket maysa kadagiti kapatgan amang panpaneknek iti panagbalin ni Jesus a Mesyas. Taasino man at tumaod a Mesyas ita panawen, ket imposible ang mapaneknekan nan daytoy abanag na kapuunan isuna ni Ari David. Idi panawin ni Jesus, dagiti Hudyo ket adda pay laeng listaan dagiti kapuunan da. Amuda pay laeng dita panawin no anya iti nakaypasitan da at tribu iti Israel. Kumpara no itata panawin, imposible ang masukisok dagiti Hudyo dagiti kapuunan dan. Karkaro pay no dayta a kapuunan ket mangrugi manipod kin Ari David. Malaksid kadagiti abanbanag, adupay dagiti babasit a detalye, may panggep iti panakayanak iti Mesyas, anay patungpal ni Jesus ket saan akabailan ti oras tayo at akamaten amin ida. May kadwa apan tayo talantanen, ket may panggep kadagiti ministro iti Mesyas. Maysa kadagiti umunaan na nakamat iti daan atulag, a ministro iti Mesyas, ket iti panagbalin na a propeta, kas kini propeta Moises. Akas ko na iti Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 18. Mangibaon akto iti propeta akas ken ka nga agtaon kadakwada. Ibaganan ibagakto kenkwana iti sauna, ket ibaganan tumet kadagiti tattao ti amin nga bilin ko. May potongpal daytoy iti biag ni Jesus, idi isuna ket nakisasao ti Dios iti rupan-rupa. Tumaysa a kababalin iti panagbalin ni Moises akas propeta ket isu di panakisa sa una iti Dios iti rupan-rupa. Iti Deuteronomio kapitulo 34 bersikulo 10 kunana pay, awanen ti propeta atin maod iti Israel akas kini Moses. Nakisao ni Yahweh kenkwana iti rupan-rupa. Nadakamat met iti panakisasao ni Jesus iti ama na iti San Juan kapitulo 8 bersikulo 38. Sa uwek dagiti ipakita kanyak ni Amak, ngamda kayo aramidin nyo dagiti insuro kada kayo ni Amayo. Ket parehas da Moses ken Jesus ayon sa lapan dagiti tattao da manipod iti pannakadipen. May kadwa, may sa asaan to iti Mesyas ket isu iti panagbalin na aari, tapno may patungpal ti kariti Dios ken Ari David a kapuunan na. Ijay may kadwa Samuel kapitulo 7 bersikulo 12 hanggang 13 kunana, unton matay ka ket may tipong ka kadagiti kapuunam, isaad kunto iti maysa kadagiti anak mo akas ari, ket pabelget to iti pagarian na. Isunto ti mangbangon iti templo, ket itultuloy to dagiti kapututan na itagturay akas ari. Iti bersikulo 16 iti parehas matlang a kapitulo kunana,
Madang kantulat ta iti kapututan, pagpautik to iti pagariyam. Dinto agpatingga ti panagari kadagiti kapututan. Ni Jesus ket nabigbigbig akas ari manipod paylaeng idi panakayanak na. Akas panakaammo dagiti tallo ang mamasirib anang bisita kenkwana idi nayanak isuna. Akas sa ludsod ni Herodes kada isuda iti San Mateo kapitulo 2 bersikulo 2. Sa dino ti ayan ti ubing anayanak nga ari dagiti Hudyo sinaludsod da. Nakita mi iti bituin ang nagparang iti daya ket inmay kami agdaydayaw kenkwana. Nga midi nagministro ni Jesus akas Mesyas linaksid dagiti Hudyo isuna. Gaputa iti panagbalin na aari iti daytoy ay umuna ay umay na ket saan a panagbalin aari iti naindagaan na pagarian iti Israel. Nadiket iti maysa adakdakkel a pagarian a nakairamanan dagiti Hudyo ken Hintel. Idi nagungar isuna manipod ken patay na isubli manen kenkwana iti pannakabalin a mas dakdakkel kumpara iti amin ari ditoy rabaw ti daga. Akas kunana iti San Mateo kapitulo 28 bersikulo 18. Inmasideg ni Jesus ket kinunana na itud kanyak iti amin na panakabalin iti langit ken ditoy daga. Isu at iawag ken Jesus ket saan laeng basta aari akas nadakamat iti paltiing 19 bersikulo 16. Iti kawes ken lupon na isurat dagiti balikas. Ari dagiti ari ken apo dagiti apo. Numan pay dagiti dadduma padto iti pagarian na mapasamak to into no may kadua ayo may na. Ngem itinalawag ita isuna ket nagbalinin akas ari ket agarin to isuna iti agnanayon aawan patinggana. Sumaruno a panagministro iti Mesyas ket isu ti panagbalin na akang atuan a padi iti linya ni Melkisedek. Masarakan daytoy iti Salmo sa ngagasot ket 10 bersikulo 4. Insapata ti Apo ket di nanto ibabawi padi kanto nga agnanayon akas iti kinapadi ni Melkisedek. Iti libro ti Hebreo inpalawag na ijay no kasano ang nagbalin na mas na imimbag ti baro at tulag kumpara iti daan na tulag. Inpalawag namit ijay no kasano iti nagbalin ang mas na imimbag iti padi iti baro at tulag kumpara iti padi iti daan na tulag. Gapu ta iti panagbalin a padi ti Mesyas kasaan iti linya ni Aaron a Levita. No diket iti linya ni Melkisedek ang mas nangat-ngato kumpara kina Aaron. Ditoy inpalawag namet no kasano ang nagbalin na kangatuan na padi ni Jesus tababaen iti panangidaton na ken panangibabaet na iti Dios. Akas kunana iti Hebreo kapitulo 6 bersikulo 20. Tapno matulungan na tayo imununa ni Jesus ngem datayo asimrek ijay agsipud ta nagbalin a kangatuan a padi iti agnanayon akas kini Melkisedek a padi. Maudi a ministro na pantayo talantanen ket may panggep iti panagbalin na amang ngagas. Saan lang basta mangagas no diket mangagas babaen iti milagro na. Ijay Isaias kapitulo 35 bersikulo 5 ingana 6 kunana makakitan ton dagiti bulsek ket makangegton dagiti tulag aglagto kinagsalan to dagiti pilay ket agkantan to dagiti umel gapo iti rag-o agayos to iti danom iti let-am. Nagpatungpal met daytoy apadto iti San Mateo kapitulo 11 bersikulo 4 ingana 5. Simongbat ni Jesus agsubli kayo ken Juan ket ibagayo ken kuana iti mangngeg ken makitayo. Makikita dagiti bulsek makapagna dagiti pilay mapaimbag dagiti agkukutel makangeg dagiti tuleng mapagungar dagiti natay ket may kaskasaba iti naimbag a damag kadagiti napanglawon. Ngem masapol ang maawatan tayo a dagitoy a milagro ni Jesus ket saan a direct na amang panpaneknek iti kinamesyas na nadikat gapo iti panna kay patungpal na iti padto babaen kadagitoy a milagro. Malaksid kadagitoy adi nakamatayo adupay dagiti nagbalin a ministro ni Jesus akas Mesyas asaan tayo ang nadakamat.
May katlo aba nag-aapan tayo talantanen kit may papan ti panagsagaba ken panakatay iti Mesyas. Idi panawin iti imperyo iti Roma, iti panakapapatay babaen ti panakailansa iti cross ket para laeng kadagiti managbasol akas kadagiti mamapatay ken agtatakaw. Ngem para ken Jesus, daytoy kit isu iti kadakalan a sakripisyo. Kinagpaysuna, daytoy iti nagbalin a highlights iti biyag ni Jesus tababaen ken daytoy a banag na ipatungpal na ken nagbaligi isuna akas Kristo wenno Mesyas. Isu adagitoy abanbanag iti nagbalin a sentro iti panakaikaskasaba iti banghelyo na metlaeng. Dagiti masapul ang mapasamak iti Mesyas a narigat aawaten ken digdigen dagiti Hudyo. Akasmet kadagiti pasurot ni Jesus idi damo akas naipadpadto iti nasantuan a kasuratan. Ta dagiti wagas iti panangipataros da kadagiti padpadto ket nakakita dalaeng kadagiti positibo a panagbalin a natan-ok a tao iti Mesyas. Ken laklaksitin da dagiti negatibo a mapasamak to iti Mesyas. Daytoy matlaeng iti maysa kadagiti pagsinabalayan ni Jesus kadagiti dadduma akin maod a Mesyas wenno tumaod tupay a Mesyas. Gapu ta saan da a mabalin a aklunen dagitoy a banag a mapasamak to kadakwada iti panagbalinda a Mesyas. Ngam ni Jesus numampay amuna saan ang nagsanod no dikit insubo na iti bagina tapno sagapaen na dagitoy arigat a masapul alak-amon ti Mesyas. Ako na iti San Lucas kapitulo 24 bersikulo 44 ingana 46. Kalpasan na kinunana kadakwada. Dagitoy dagitin bagbaga kada kayo idi adak pailaeng itarpadyo. Masapul a matungpal amin a naisurat may papan kanyak iti linteg ni Moses. Kadagiti sursurat dagiti propeta ken kadagiti salmo. Linuktan na ti isip da tapno maawatan da dagiti sursurat ket kinunana kadakwada. Daytoy tinaisurat masapul nga agsagaba ti Kristo ket agungar iti maikatlo nga aldaw. Daytoy ket naipadtuen iti gasut-gasut at tawtawan sakbay pailaen ang napapatay ni Jesus iti cross. Iti Isaias kapitulo 53 iti daytoy a buo a kapitulo nadakamat ditoy manipod iti panagsagaba na hinggana panakapapatay na. Dagitoy dagiti dadduma a bersikulo. Inuyo-uyaw ket saan nga inawat inibturan na iti rigat ken panagsagaba. Awan kinmita kinkuana dimi in kaskaso akasla awan serserbina. Ngem sinagaba na dagiti sagabaen tayo kuma tirigat ada tayo kuma iti naglakam in baklay na. Impagarup tayo ay tirigat ang naglabasan na may sa adusa nga impatay ti Diyos kinkuana. Natiliw ken na ikideng madusa ket na ipanaw a mapapatay. Awan iti nangay ay itigasat na napapatay gapo kadagiti basol iti sang katauhan. Ket napasamak nga rod dagitoy a panagsagaba ken panakapapatay ni Jesus a maminupat a naisarita iti upat a libro iti San Mateo, San Marcos, San Lucas ken San Juan. Malaksid kadagitoy adu dagiti babasit a detalye iti pannakatay ni Jesus a naipadpadto iti daan a tulag akas kuma iti panangpanaw dagiti disipulo na kinkuana iti panakasaplit ken panakatungpana iti panakayoyaw na iti panakailansana iti nagtitingaan dagiti managbasol iti panagpainom da kinkuana iti arak analaukan iti apro iti panangikararag na kadagiti nagaramid iti dakas kinkuana iti panagpipinasaan da iti kagay na iti panangawag na iti Diyos iti panakabaybayan na iti panangiyawat na iti biyag na iti Diyos iti saan apan nakatukol dagiti tultulang na iti panagsatnget iti daga edi natay isuna iti panakaitaneng na akas natanok nga tao agraman dagiti detalye iti panagungar na. Adunay amin dagitoy na may samaysaen tayo aapan talantanen ngam dagitoy pailang abanag aduin dagitoy anay patungpal ni Jesus asaan tupulos ang mabalin ang may patungpal ti siya sinuman.
Iti may kupat kin maudi a banag a pantayo talantanen ket no anya iti naipatungpal ni Jesus iti panakatay na. Anya abalegi ti inpay na, anya a klase a bendisyon iti napaadda iti entiro a lubong iti iyo umay na. Iti Genesis kapitulo 3 bersikulo 15 kunana, pag ginuray kayto iti babae, saan to ngagpatingga iti panagbinnosor dagiti kapututan nyo. Krem item to iti kapututan na iti ulom, ket kagatim to met iti mukod na. Naipatungpal ni Jesus na ito'y abanag, iti nagbalegi siya na iti cross. Iti panangkagat iti uleg iti tumang ti babae, ket iparparangarang na iti panggap ni Satanas amang laped iti Mesyas, isu akayat na patayen iti Mesyas. Iti met panangpis iti ulo ti uleg, ket iparparangarang na iti panangparmek iti Mesyas ken Satanas iti cross. Iti panagbalegi iti Mesyas iti cross, ipakpakita na daytoy iti balegi manipod iti basol, iti patay, ken iti kabusor. Kuna ni Jesus iti San Juan kapitulo 12 bersikulo 31, idi saan pailaeng isuna nagsagaba. Itan iti panakaukom daytoy alubong. Itan iti panakaparmek ti agturay iti daytoy alubong. May kadwa abanag ket iti panakaisalakan dagiti Hudyo ken kadagiti Hentel. Iti Isaias kapitulo 49 bersikulo 6 kunana, kinuna ti Apo kanya, ada nang nangruna at trabaho nga iparamid ko kenka nga adipin ko. Saan mon tula nga isubli iti kinatanok dagiti Israelita a nakalasat, nga pagbalinin kan tupay asilaw kadagiti pagilyan. Tapno may salakan iti sangalubungan. Base iti daytoy padto saan lain may ni Jesus para kadagiti Hudyo na dikat para matlaeng kadagiti Hentel. Ipalawag daytoy abanag ni Apostol Pablo iti taga Roma kapitulo 1 bersikulo 16. Nan anay iti panagtalit ko iti banghelyo kaiso iti panakabalin iti Dios amang isalakan kadagiti amin a mamati. Umuna kadagiti Hudyo kastamet kadagiti Hentel. Kastamet lang iti taga Epeso kapitulo 2 bersikulo 15, winaswas na iti lintag dagiti Hudyo abuklen dagiti bilin kin alagaden tapno kadagiti dua apuli Hudyo kin Hentel, parsuaen na iti baro apuli iti tao babaen iti panakipagkaysada kin kuana tapno ipasnek na iti kapya. Katgapo iti daytoy apan nakaisalakan ainyeg iti Mesyas iti sangalubungan, daydayawon nga rod iti amin na namati, iti amin na puli, iti amin na pagsasaw, iti amin na nasyon, ti Diyos ti Israel. Iti kasta, na ipatungpal iti nasantuan a kasuratan iti kinunana. Umayto dagiti amin na nasyon a pinarswam, ket agrokbab danto iti sangwanam, idaydayaw danto iti nagan mo. Iti umay ti Misaya, na parangarang iti pudpudno a Diyos a namarswa iti entiro alubong. Ti pudpudno nga Diyos, aiso ti Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, ken Diyos ni Jacob. Naikan ti gundaway, uray dagiti awan, iti babaen, iti linteg, a umawat iti parabor, ken kaasi ti Diyos. Babaen iti banghelyo ni Kristo a maikas kasabaitan iti entiro alubong.